Monsieur, assalamu alaikum. Assistance humanitaire d'urgence. On jaaraama. On e jam? No hay fii? Alhamdulillah. Jam tun. Ko honto ɗon seenaade? An, ko ka saare. Ka saare. On e jam? On va m'alloper. Donc, mesdames, messieurs, merci donc à nos millions de partenaires. Haray baaba. E ko honto hoɗɗon ɗoo? Ko heere makko non mi woni. Ɗum ko e nder Daabola? Heere makko non. Yo. Ya, awa, ɗum ɗoo ko onon jeyi nani? Awa, awa. Haray ko mojobere amen assistance humanitaire d'urgence. Woni ko neldi on o bireeji ɗoo, meɗen yaade Kuusa. Awa, awa. E ɗum ɗoo, e sukkar on. Awa, awa. Haray ko menen woni ko neldi on ɗum ɗoo nani? Awa, awa. E ko watte muɗum kadi. Naam. Haray partenaire ɓe amen ɓe alaa ɗoo wontirɓe ka meɗen France. Naam. Ɓe maaki sista Asiyatu. Naam. E wontirɓe ka meɗen France, Asiyatu Bari nani? Naam. Ko kamɓe neldi men ɗoo un montant de 500 000. Awa, awa. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego, jeɗɗi, jeetati, jeenayi, 10. Go'o, joyi, jeego, jeɗɗi, jeetati, jeenayi, 10. Ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego, jeɗɗi. Ɗo 500 000, ɗo 500 000 ɗo. Naam. Haray ɓe holli men wallitol miskinaaɓe ɓen e hatonjinɓe ɓen e ballal. Awa, awa. Haray ɓay men haccike on ɗo, meɗen anndi ɗon hatonjini e ballal. Naam. Men inni yo men ƴettu mbuɗɗi men ton naw haray e obileji ɗo nani. Ya. Ah, barka nani. Ba ɗabbe waɗana on beliyason. Awa. Ko honto ɗon won ɗon seenaade no waata yaade? En ɗo ɗaɓɓude taxi, nene. Barka nani. Barka. Ah, hiɗon ɗaɓɓude taxi? Mi yaha ka saare. Mon frère, vous allez nous aider, il va trouver taxi. D'accord. On marque la pause. Vous allez bien ici? Ça se passe bien? Alhamdulillah. Et nous sommes en route pour Koussa, nous avons vu le papa. Oui, oui, oui. Nous avons Dès que tu as garé, tu étais avec mon grand-père aussi. Ah, d'accord. Qui est du droit. Ah bon? D'accord. Ah oui, je vois, Djeguédou. Je vois. Et même regardez ça, dès que tu as garé, tu Na. Barka nani. Barka Allah. Allah jaɓu sadaka. Allah ko amin. Amin. Allah firtu arsike. Amin. Allah ko amin. Allah ya foolu. Allah sa foolu. Allah ko amin. Ɓurki Allah. Allah ta kolen foole, Allah ta mamun foole. Amin. Allah wata a foole. Allah ko amin. Allah firtu arsike. Amin. Kasa e masibo. Amin. Amin. Danda e masibo. Amin. Amin. Min ko tejere yan hoƴi. Ko ton mi jeya. Eyyo. Barka nani. Awa, kono makkete ɗon? Lansine. Awa, Baabe Lansine ne? Keita. Awa, on jaaraama, yo Allah yoɓire no moƴƴiri nani. Awa, on jaaraama. Mesdames, messieurs, ça fait plaisir, hein. Nous sommes en tout cas, voilà, vous l'avez noté, nous sommes à Dabola et puis nous sommes en route pour Koussa. Merci donc à nos millions de partenaires. Encore une fois de plus, merci pour la confiance. Prenez bien soin de vous. Bonne soirée.